Fatalo fatu ila whaafonga Samoa le nei fo e so fau malo le soifua. Le tautua fai pea lau Samoa Entertainment TV mai Samoa ai usi mai al whaafonga i whaapoponga wana Atamua i nei aso. O le talato tuli loa e leo ava e sea la vai mawhau o le ainga o Fuaesi Jean Afualo. O vai te le utaltai o se sengi lena whaate i ai lātou e le vai ngā aua leo. O le mta upule an tātou lipotia mua atu, leo whaitau vai aso ai nei, talu ona fia maua se fisosoani ila ngona a fia o le nei ainga. Ma lātou sulu whai atua i le ofisa o le tō manga moe popua ngātia. Le SVSG po le Samoa Victim Support Group e pe ona tā uele tina ia Fuaesi. Loa makou ianga i le victim support. Ua whaamaunia mai fo i le pulenga o le tō manga le taunu atu le ainga le ilo lātou ofisa. Ma ua whaia fo i le whatalanoanga ma lātou. Ma whaamala malama ia i le tautua le tō manga ai o lātou fo ia whaaltu la fono. Whaatasi ai ma whautuanga whaale ma fau. E whaanofo file mua i o lātou wa tungalunga ma papolenga. Ele i maua mai se tātou tali mai le ofisa o leo. Ai oro li potia le Samoa Global. Le talano atu i ai o le komisina o leo au apa aulongo i tinu Filipo. O lo o te ena i se wha ata o se whana i a Fuaesi e pe o na ia mōli mau. Peita il tātou whatalanoanga maltina i a Fuaesi a Fualo le vai nei. E pe lava o se ata wha solo lo na mawhau wha te i o lātou i lea tae au. La wari rango mai ka titi whai ko ko pe me le amira wo ma pe me le o ke ngofo ya lo au he yo so ses ai la kera kwa o ka la fi ko ka fi lo ka kui kua e fa aka kule fanga i si piko le ka o ko mai lo kwa mama ma lo uso malang tanga o ka la kule pukula e fo le lo ma sanga le ka o ala esti ya nga se o kama a o inga fa aka i le fanga. Oa, na ke mine nga kukua whi kukolo whaasanga koi ale whaasanga mai ngale whanga ya mo mai du me ke ngofo ilanu. E umale nga ke mingo mai ole ami eka e di ka uangi leo la ko ole ami. I ole mea nga re whai ako ele mako kala. Po whaakanga ingangi ami kongo Samoa. Nga le whakwasa ilo ka inga nga sau ang whamadia ai lua ya mako. Ya wale longo maadi la ko me nga fai ko mako fare ngo fanga me sala la me mako o lo popole ke le o ke lo ko ke le la wari den ko ngo mako fare ma fanga o le ami ma kamaluanga i fai kanga e a ko luo na whaailoa fo el tina ia Fuaesi ele i maua se tangata na mana na o ai leo lato fale peitai. I tātou sa ilinga nei loa nei, o le sa ilinga o le tasi o li i sa whaingaruenga i le malo, ma whale pui mōri anga o whala au whaasaina, ai ua maa ngalola na salo le tausanga ma le awha, peitai na toe sa ili i masalonga lava o whala au whaasaina. Ai ta ua le tātou pa anga mai tutonu, na mawai lava e leo le vai aso na so ai ma mōli mawina le whaatala noa ai i le ofisa o leo ia pia. Tale tuli loa le savalinga a le wha si sa la whai, ina ua o atu i le tu malo whale a lupo. O le tu malo le uwha ama vailo na tamali i sa tau o veale no foa, talu mai le lua o rua tasi le sunga fui ono Crichton, ai tu uawa noa i loa i isi tama whanau, masau noa i le tamaita ai o le suito vale fionga tui ma seve poto. Ya, whale a lupo tatu tu malo i le uo toksi si mai, lima su tasi tu malo, tofu marsui, o le wha moi ola le na, tātou te le whao malo fo. A maua nu mele whai le tua ngai manaia. Al wha moe i a opa malu vai tolu tātou i whai e mel malo. Al wha moe le so, mātou te le tulai ngungu nei te iwa eise mea o whina ngalo el tātou tu malo. Ai mātou o ma ave o lao ngā manongi na nāru tātou ainga. Atasi o tau ao, tui masabe, tātou sui wha lori momua. Ai momua na tu atulvi ingal wha taile tua nei mawhtanga matangofie. Lona lua, o lau whaftai, lau whetalainga fuiono te Nina Crichton. I lau whaaloalo ma lau pule o tō mai a te au. O te tau, mahaina ai le tofio le tu mahaloa e whawhiangai mga ngasi o tino. Lau pule lea whaftai. Te le whangaloina o tōsi o tu mahalo, tātou talia le nei au auna. Pōsi a whawhine whatau waa. E tau waa ia whai ma awe fu ai lalo le whaamalo le fast. Po le wha atua le atua Samoa o tasi. Tau lava ina tau atu ina nei te iwa toe whasilingia. Sia o nei wha tau waa. Ua tau sila fia o tama whanau o whale alupo. O le teini o le ele,
e leo se fatu na tafea. Sau tu vai, e i taimi sau tu vai fafo, o tu vai inu ese, ina ia maua mai se manuia, molo tu malo mo tangata. E ese fofuanga le li, a walo no finga ngalo, e le o tātou manatu ia. Na uto e foi mai, paisa ua ngā mo utou, a inga, nuu, ka le sia, tu malo, aisea. Te le whaangalo a fi e siona vau. Le anga un sa o wole hae i nei, ma o moli mawina le polonga o matua, a inga. Na o ilua le lei lava se wha mama a venga molo nuu mo tangata. O le alupo, na e tau te sila fia. O le tau mawhainga o whale alupo service station, e le i whainga o fie. Fia tau sanga over ail tau polonga, tatou polonga, ma mao le pamu ya sau, ma mao le toi watu i tufutafo e tai. Tau manana o mai na watatala le pamu, tatala ia umi. Pau leo le pamu i savai. E tu i whale alupo ma mao e tatala mai le ono tai ao se ia o le valu le po. Ua whai lava tau fina ngalo sa tau mana o ai. Na uma na whai lenga luenga e o maitinga aina. Wātou te sila fia e le whaingo fie, tau ma whainga o nei tu ai ngā pisinisi. Poloka mai I, poloka mai o, ai au whinau lava, mo se le lei o lo utu malo. Paftai lau whianga, mo lio ana rosa, o e mana tua le taimi no usulu o toia o e mo sosoani, tau whaile lai sene, man whainga luenga, ai tau whaile lai sene, fia ma sino whaatatari. Pale alupo, so titi mai e tato hardware ma tato warehouse. Tato polonga e kasi kangi si mai e sioti sa unga luenga. E tito e fo ia tu lave sale longa ma mau. Tasi lau papa, tasi lo mea e umaifo. O whaatoluina whaaina tau le mea. Pai o penisini al ma mau le ala. O se wha mama avenga e polonga o whai nei. O fua nao le alofo nei sui. Nofo I whale alupo tau tua I tonu o whale alupo. Tala noa tangata. O whale alupo tau langa lua leo savai wa iei nei. E ai se mea la ale mawai. Le to e alu mamau I salolonga. Le tua sau, tātou lava lea. Whale alupo si ono upele. Tō mai ala upule. O le nafanua le nei. O le alu e tau le taua mo le tātou tu malo. Le upu nā fua tātou tu malo po nei nuu. E au le ina I laua tina. E au le ina I laua tamaitai. O le atu I alo fatu whaadna whanua. I le mea le nei. O le alupo lo tu malo pele. E le tu mai lava sui tamaitai. Tofia le nei tu malo. E le o le taimi mua e le nei. Se sui tamaitai mua mai le pāti o le whaatu atua. I le atua Samoa o tasi. E alo lofa moni mo Samoa. Te le tau selu atu. O tau sila fia mea uma. Ngaluenga wa aia wa whatino ina. Le grandstand le nei. Le stede mua le tua sau o mātou. Sau whawhai atua I nei. E pasi mua mo tātou whanau a onga. Ma le telo mea o umon whalaulau ni atu. Tau sila fia o whatanu ina. Toni o sio tātou tu malo. Pale alupo. Na tupu mua ele nei mea. Na tupu mua ele nei mea. Le hai. O le tasil miliona wa whapopo miliona. Le tātou pepe lea. Tasi lava whale alupo. Tātou pele polo keti lea. Ima mulu e se atu manuia mai o tātou lima. Le sau fua se tangata titi e lau sonu whanua se tulou. Le ale mea tupu le nei tangata e le maasani lau manu. E a al sol whanua. Le langone ina se alofa. Se mawhanawhana. Mea tō tino al fast. Le polo keti lea miliona. E whai e tangata moni al fast. Tangata alolofa moni. Le alupo. O mana o miele whawhai ngofia o mea uma. O polonga le tunu o Leilua po ai a suli uyai. A o le hale sao. O nei mautu la fono whilawe sai solo. Pa ai sisila mai. Ile a inga nei. Au le lei.
tino lele sui tau va ai mese long tai mtautia masalo lava wa tau tino la titi mai ai message mai o ainga wo ma support us my fafo tima seve tau so mai luma fiwa tau va ai tu e pale alipo e tino la titi tau sui ai la titi ai va ini sama tai ele va ai le tino mal fatau va o le sui le nei o masani le tau ma fafi tau li ese o masani le finawi melelei pa lupo o te o e lo fatu a to mai lau pule ma e fa manu ia mai le a o le no fo ai le no fo lea te le fa lu e no fo lea te le su e tupe mo su me ai pe su e so vi inga o le a o fati nga telinga pati ngai fo fongo tai lea pe ma lo lea tu ai to mai sem tu pala mo fale alupo ia fatau nu so mana onga fale alupo o la unga luenga le na ia fai le fina ngalo lo tu malo awa e pule o fale alupo ele wa oe le ma nuia se faiva ele tapo ia le a fai me uma le lofa ma me uma le amiton e uina mana na ia tele ando no ai ona vatau o to fa longo laulo mai tai fast e matango fie e lua lava ni mo fo anga tele ya tiau o filfili ai le nei vai nga fa o fai el fast o lava le o te talitonu wai o ia o filfili ele atua e tai Samoa le nei vai taimi mua e fa mua le atua i me uma lona lua e le fa fiti sa ili le Hamilton Fa solo twa isa vai ilva ya sole neil por kala me fa alia o onga ale ofisa fa nga palota ile so tofi male so foreile ile umane ai ole o onga fa awau mai le vai ya so taluai ma fa solo mai ilva ya sole neil mol o foi palota i upolu nei o lo fa ile portofono le tate ia pia o le fa mo ia o atu ile sol palota tele masina fo nuevo au kuso wai lo umai o fa nga renga ole a so tutify e pe ona sauno fa malama le sunga patea Willy Sio o le ofisa palota. O le pukalami lava ia na matsa ile failoa o le tato whainga whaavai mo polling officials o tato tula fono wha peona lima taitaina ile o whainga nuenga ia aile matsa ilea o tiute taitasi mai le PC, AOIT o le AO ia maltangata le AO le o le anga lulue so o fasolongo o nga luenga fa malama taitasi ia mtafai ia matiuti ai la tone tonu o le falpalota ia mesole fatino ina tatu fainga palota e amata mai la mai le aso tau i falpalota se ia pa ia le teme to e fo ima ia taso me fainga luenga matato resorts for it tonu operation center ia o le fasolonga na tatonga luenga o lo fatino ina teme nei o fainga filfilinga le tunu le ai o mai ina tapunia le stala o suita va manga ia toi nei vai nga fa upu fai na le sitala o la to suita momoe o lo numero silia isu ia le fase o nusfulu mai tu malo e lima tasi e Samoa o le vai aso taluain fase e tuanga luai le isi ana sui e tasi ina ia te le se ava noe manu malo ai le sui le fas mai lona i tu malo peitai o le vai fa upu fai le HRPP le ua fa afoe ai fui o la tu kempeni ma ona sui tau vai lima se fulu ma le lua ma le to a fast full fao matai o li i matamai tai o lo tau va mai fa atu to atasi o le Samoa Uniting Party po o le SUP e to a lua se fulu ono le TRRP to mua mapule Reform Republican Party e to atasi o le Samoa Democratic Republic Party e tasi ai o le o onga mo tangata fai palo o matu polu nei fa solo train mo savai I le vai asole nei Inisi o tala wa tu le fai la tato VEI ma pati patia le alofa maleanga leo le tua e leo se tato malosi ai le manaf soswani mai le tua lea wa tau waila wal fa moe sa fa wao fa upo ele ekale sia wao o se vaenga le nao le saunoanga ale fai lau tu sia wao le ekale sia fa putonga Yesu I Samoa
le sunga Ellen Wendt e pe ona li potia e le pepa a le malo le savali. I le umusanga o le malu fou e tasi miliona tesi ma le fitu tolu tala le kalesia i le fai ungo le vai aso i vai lima. Ma li potiai o le fionga le masiofo fa mausili le inafo tuim le li whanona i o otili li pine e tala ai fai tuto o le wha moe moe. Masa awai fo iai le fionga i le ama malu o le malo tuto tasi o Samoa. Lana fionga tuim le li whanova le to aswala vile lua. Fa bele fionga le pale mia tausifia mie nao mi mata afa. Mamoli mawina le tupo le kale sia i vai lima ina wa atoa ai le valu sultolu tausanga uftalu ona faa vai mai. Ole no fuanga au tu fo ile ole kale sia faa potonga Yesu mua na faa tasinga fai. Ole faa tapeino ngā ruenga sa fai sa ili ngā se leni ma sa faa ta wofo foi ma taunu waile ngā ruenga i lalo le vainga le ngai o tupu le sunga la wano muli vai. Whaftai lau whaafonga le tautua whai pea le Samoa Entertainment TV mai Samoa ili nei fo i tula mana Atamua. Whaftai fo i le Wendy's Peace Sign o lo i funga lei mo le ofu mātango fie ai whaasoi foia.